Esta noche nos acompaña el famoso Felipe, con la capital del sabor del ¡vayan los carruseles! Llegó mi carnalito Heriberto, chulas peruanas, y dice, se apagó mi oso, carruseles, el cachete se está queriendo y el shopping, para el cara, toda la banda de las vías, aquí en la raza, Antonio Gaitán Jr., con Navaja Moreno, hoy se acompaña el amigo Chino. Sóplale la flauta, sóplale la flauta. La chica Gaitán, para Jocelyn, hoy nos acompaña para Cebrita. Saludos para el borrego Pancho Campo, toda la banda del reclusorio Oriente, de parte de Pepe, Dormitorio 6. Dale el piano, dale el piano. Para Elizabeth y Michelle, volvieron a creer en el amor. Sabroso. Dale ese piano. Ya llegó mi compadre Aurelio Pérez, la revista Universo Musical. Oscar de Tacubaya, vaya, vaya. Luz Super Reyes, todo para el Peri y el Cito. Ya llegaron mis ahijados. Organización Super Inconscientes, allá en el TAS, allá en el TAS, esa nena Ramos Millán. Dale sabor al piano. Y dice: la capital del sabor. Venga la descarga, venga la descarga. Que se abre esa rueda. Dice: no está lloviendo ni está temblando. Es el comandante y la banda de Santa Julia y la Pensil, que ya está llegando. Para la pinche compadre. Para el Scopler, el Loble, séptima potencia, organización Poste 5, San Juanico. La capital del sabor. Comercializa, todo está preparado. Transmisión en vivo a través de optimis.com. Hoy nos acompaña Jesse Vargas. Un saludo. Dale la descarga. La banda del Uno. Todos los incorregibles de Tacubaya. Ese flaco de oro. Ese tremendito de la Ramos Villón. Eso no se la descarga. Ahora los carruseles. Todos los Latin Geeks. Saludos para el Macumba. Ese Cabezas. Para el Bomba. Toda la banda de la Cuchilla del Sabor. Hoy nos acompaña mi compadrito David. Allí en la rueda. Todo el club Super Reyes. Mi amiga la Verita Vergara. La Nana. Sharoncita. Oscar de Tacubaya. Salido de Tepito. Amiga Dona. Nos acompaña Vélez al sabrosito. Ahora. Las hermanas Canuto.
está bailando Yami. Así lo bailamos, así lo gozamos. El carnaval de la Martín Carrera. Ahora con los baches. Para el chef Juan Carlos Viveros. Venga. Allá anda mi compadre en Acapulco. Y su costeñita. Llegaron los amos de la noche. Y dice Alejandro Aguilera, familia Aguilera. Saludos para el Chichotas desde Las Minas. Saludos esenciales con procesador. La organización Pitufos de Colombia. En la Benito Juárez. Colonia La Pastora. Siempre vale. Siempre verlaco. Como dice. Oye, negra. Carnaval desde primavera Martín Carrera. Muy pronto en marzo. Una descarga carruseles a la familia Larios Sochi para el Piraña, toda la gente de Lindavista. ¡Ay! El famoso Conejo, el Cerillo y el Chucky, toda la banda marihuana, Marcel de Mujeres, acábala. La capital del sabor, la capital del sabor.